Шыра аймаандағы Целинный аал чӧбі тӧстелгеніне пӱӱл 13 ноябрьде 60 чыл тол парған. Пу наа тағаа чарыдылған пайрамға Ағбан городтаң учёныйлар, аалҷылар паза орындағы ветераннар кил парғаннар. Мында совет ӱлгӱзі 1957–60 чылларда пастаан махалығ киректеңер, чазы чирлерні тартып, тамах салып пастааннаңар чоох парған. Хакасияда даа ол тоғыстар уғаа хазыр парғаннар. Тамах ӧскірілген, урожай алыл сыххан. Анзы республиканың экономиказын тилідерге чахсы оңдай пирген. Ну, пір саринаң, мында кӧрзе, наа совхозтар пол парған ол времяда, мында наа ааллар ӧс парғаннар. Ол чахсы сари тирге кирек. А пір саринаң кӧрзе, пу тамах саларға чахсы пілбеҷеңміс ол турада, ол туста, ниме, чазыларда пу салталарнаң прай тартчаңнар подряд, ниме, хомай даа, хумнығ даа чирлерні, аннаңар пу пістің чирлер чилге хаптырысханнар. Читпестерні чох идер паза пу тоғысты пӧзік синге кӧдірер пӧгіннең ӧӧркі ӱлгӱлер агрономнарны, специалисттерні Казахстанзар ӱгренерге ысханнар. Анаң андартын паза Москвадаң, ідӧк Сибирьдең учёныйлар Хакасиязар пілістең ӱлезерге кил турғаннар. Іди мында 5000 гектар чир чардыхти тартылған. Анаң 90 чыллардағы алызығлар соонда чирлер кізілер холына пиріл парғаннар. Анзы пу тоғысты орта апарар оңдайны сайбабысхан. Амды аны хатап айландырар пӧгін пар. Аның тузазын киречілеп, Целинный аал чӧбінің тоғылах пайрамына 116 тиражтығ «Целина» аттығ пастағы кинде сығарыл парған. Аал хониның министерствода хада и пістің институтта. Значит, и сағынғабыс ина иттерге, чтоб прай ма пістің чирібіске кізілер килгеннер. И прайзын сығарғабыс материал, мында пу материалда ма прай районнар пасханнар пеер. Значит, хайди оларның полған целина, и хайди ам олар чуртапчалар. Иирде араласханнар Ағбан городтаң килген Арыштаев харындастар. Оларның пабазы пу аалда устағ тоғызында чахсы чидіглерге читкен. А мында хаҷан даа 57 чылда минің пабам тоғынған. Первый председатель сельского совета полған Арыштаев Пантелеймон Иванович. 31 чыл ол мында тоғынып, анаң ағырып. Пайрамны иирде ӧӧн пӧгін турған. Пістің чирлерні сағамғы туста ардатпин хайраллап халарға, пазағы тӧллерге аның тузазын ідӧк толдыразынаң артыс пирерге.